A zahtakhuai kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 16, a neu 5 pan 11 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesuh in vantungah a kahtawh nading thu le Kha Siangtho Pasian hong kumsukna ding thu teltakin gen hi. Tua bek tham loin Kha Siangtho Pasian i a nasep ding, bang sem ding cih thu hong gen hi. Hih Lai Siangtho i et ciangin bang mu hi hiam cih leh Topa Jesuh in ah, tu-in ahih leh kei hong sawlpa kiangah, ka Pa kiangah ka pai ding hi. Ahi zongin koi lai-ah pai ding cih note nong dong kei uh hi ci hi. Tua khit teh kei amah kiangah pai kei leng, amah in Kha Siangtho, Huhpa Kha Siangtho note kiangah hong paisak lo ding hi. Amah kiangah ka pai khit ciangin ah amah in Huhpa Kha Siangtho hong paisak ding a, tua in ah teci hong pang ding hi ci-in ah gen hi. Tua ahih manin ah Topa Jesuh pen vantungah a kahtoh ding ciangin ah a nungzuipite lungkham hi. Sihna panin a thawhkik khit ciangin ah a nungzuipite tawh omkhawm. Tua omkhop khit ciang vantungah kah ding hi ta. Ahi tua kah ding zong genkhol khin hi. Ahi zongin ah a nungzuipite in ah tua Topa Jesuh tawh kikhen ding lau ahih manin ah Topa Jesuh in a genkholhna thu hi. Lau kei un, kei vantungah ka Pa kiangah ciah ding, ahi zongin ah kei ka om nawn loh hangin ah Huhpa Kha Siangtho note tawh om ding. Tua Kha Siangtho in thuman thutak hong hilh ding ci-in ah Topa Jesuh in genkhol hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah leitungah i et ciangin thuman thutak i theih nading pen a baih zong om a, ahi zongin ah thuman thutak a thei pen a tawm banah a theihna tawh thei ing ci-in ah a theih bang gen ngam zong mi tawm mahmah hi. Tua khit ciang a zui tawm zaw lai hi. Tua ahih manin Kha Siangtho Pasian om kei leh mawhna ahi zongin, diktatna ahi zongin, thukhennate ah thuman thutak tawh thu kikhen ngei lo hi. Ahi zong Kha Siangtho Pasian in bang theisak hiam cih leh thuman thutak i pilna tawh, i lungtang tawh a kigawm ciangin ah tua thuman thutak i tel ciangin tua Kha Siangtho in hong hilh ciangin ah hangsan takin a kigen ngam hi. Tua ahih manin ah mi siangtho Paul in bang ci hiam cih leh, Korin masa a lian 12 a neu 3na sungah, Kha Siangtho in sawl kei leh kuamah in Jesu in Topa hi ci thei lo hi ci. Jesu in Topa hi cih ding nangawn a thei tampi takte in ah Kha Siangtho a sawl lo in ci ngam lo a cihna hi hi. Tulaitak i leitungah buaina i et ciangin ah buaina tampi omte en leng thuman thutak a thei lo sangin ah a kitheih mawhbawl a tam manin ah le thuman thutak thei napi in a man lote a gualzawhsak nop manin ah buaina tampi a piang ahihna thu i thei hi. Tua ahih manin ah Kawlte paunak sungah miatna ci a henphapa ci-in ah a zahtakte lam mah a tamzaw in ah mi in ah a man kigen ngam lo. Ahih kei leh sum i muh ciangin ah thuman thutak kigen ngam lo. Sum in ah thuman thutak kikhelsak thei, a kamhum thei. Tua ahih manin leitungah thu a kineih ciangin, sihnite a kikawm ciangin, a man le a man lo a khen ding maw, ahih kei leh kuate zosak nuam ci-in ah sihni a siamte in ah a zawhsak nop peuhpeuh zosak thei hi. Thuman thutak a a khen sihni zong tampi a om hangin ah upadi mah tawh kituak in ah a zawhsak nop peuhpeuhte a zosak thei sihni zong tampi om hi cih pen leitungah i theihsa hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho a nei lote in ah mawhna pen mawhna in zong mu nawn lo hi. Tua khit ciangin ah thuman thutak zong zui nuam nawn lo, zong pulak ngam lo. Ahi zongin Kha Siangtho in ah ama nasep ding hong sem ding cih ciangin ah i lungtang sungah Kha Siangtho in hong theihsak ciangin ah i pilna i siamnate hangsan takin kipulak ngam, kigen ngam in ah kinuntakpih ngam hi. Tua ahih manin mi siangtho Paul en ni. Kha Siangtho in amah lawng kha in thuman thutak a theih khit ciang a upnate pen kuamah kihta nawn lo, lau nawn lo, hangsan takin ah pulak ngam hi. Sihna zong thuak ngam hi. Tua ahih manin ah mi siangtho tampi takin ah Pasian a umte in ah thuman thutak zui ngam, thuman thutak nuntakpih ngam, sihpih ngam hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa Jesu in eite kiangah Kha Siangtho hong kumsuksak ding, Kha Siangtho hong pai ding thu ngen a, tuni in eite khat ciat i kisittel dingin ah thu thuman thutak thei ka hiam, nuntakpih ka hiam cih kingaihsun in ah, Kha Siangtho i neih le i neih loh pen thuman thutak i zuih takpi le i zuih takpi ngam loh, thuman thutak pen a nuntakpihte le a zuite le a nuntakpihte, a theite, a zuite, a nuntakpihte le a sihpih ngamte i hih leh Kha Siangtho a neite hi ding hi hang cih pen tuni Lai Siangtho tungtawnin theisak hi. Tua ahih manin eite khat ciat in ah Kha Siangtho nei in ah, Kha Siangtho Pasian in hong hilh ahi, i pilna i siamnate tawh thuman thutak i theihnate, tuate pen zui-in thuman thutak a theite, a nuntakpihte le a sihpih ngamte i zawh nangin hanciam ni. Tua mah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.